Tega pano yago bokari ke bonus kemani simi naimani. Tasu zorai ko ek bosoran kha. Tu belai khairawa bainai mokon ni moktei nogoi dosani bagai. Makai. Asa sekuri kyan bukhau ko bonan. Hamna yabo to t-shirt tongo sang borok khlaima yano t-shirt khlaima no abono chai tokna yang bo je mansak bini bagai. Ko koi ni bagai. Ukhnara bo kok thama kana. Hamna mo songo ko yana. Hamna da mo songna. Bo asuk sense ko yana bo mongta mo. Khumjar. Boys besang khana ne. Age. So it's got 24. Kaya ni tam kostong tabok. Kostong. Bas. An kostong da. Ya kung bata ko sazo ka. Aro sama. Bukan zani bo. Yang puli kai. Oh puli ya ko na. Oro bo puli. Pun tu jora puli tong hota. Ya kung puli jang na. Puli jak dang hutang puli jak ya mang no. Kisa puli jak. Mane bari puru kata puli tong ta. Ta puli jak ida. Tabu kisa puli tong yang bising jak. Jora ba puli jak. Yang tu ting no. Untuk kesak hai hai tiba tagi polis ka sibin dia pun. Ya nggak kai pokoknya aku susah sekali yang tu. Kalau itu mana? Okay, awas test kai sih. Malis kai. Kamu lihat sinong kana? Ya kuasa ya. Harus bos. Kalau nak kaisa kau yang mana hai mana belai kostong dong habo. Cái bông này para cái máy khor bài na máy khor lép không gặp PS đó nó không cái quê này bố mong cái Khumjar na bố rồi thằng tổng mà tên lép không gặp xin nó school graduation nó chắc sẽ bố na Shillong nó sẽ bố graduation khai phải mà này cái rồi ta bố bia khai hay chắc na cái bên này cái sao bố khóc bố người tổng khá asa Sia hay ngay tông khá yang serai nói thok mà nè belai khai rau càng đó nộp khai sai nang maya belai kostong tông khá bữa nó tabok doctor rok phatara tlang de hino baina boro tlang de hin go hati odang kama hati apuli wo tong bin doctor emne rok khai ta mo actually ka ro tlang khai hamnai hene chawna Mana borok siap khai je siap khai bitirok ni nai cái tabok nó rok mane nó khong so gyane bagai tlang ma yang lai tong lai khata nó khong bo tabok nó rok nei ja sina nen chala bo kore kha bini babu bo kore ja kha ngai bo se ki samisa aji tong ja mani school go pharangai ngai tabok bo se bo khai bi photo klai tong kha ngai bin nana khorok sa tong na no bo bin ma to ngai bin thago bo kore kha na bong no go emne sala sikri kha bo khaing tong kha kuno sap ma lai lia bro borai mang seng tong ba sho abuno no goi belai khai rok pai kyang mo phai dia abuno sang soba lai na sin ko kuno belai dukhan ang wang bo khai rok no kha nini ani kisa sang bo hai ke soba lai khai bono Guwahati jora phana tlangai chang mai lai jaw na abuno rok no koi nai koi ani jangai te bong ni no khong ni ngai ani ngai bang koi nai phai di bin bagai je man sak sang soba lai na hai ada ba ngai kaisa no khong so gya no sang soba yo ba khai hamri mang khai aboni sei barak ka ham te tam tong ba